salasala vetany fatonga de nagna mia numéro sendra zaro atafandro am tos miantso levelany tos sy regniko fonany sonna tonga de resindra fotsy tsisy koragna maro avy atrano ny fangalaro miroasy ny vorogno lefaka vorogno tamagnatragno salasala vetany fatonga de nagna mia numéro sendra zaro atafandro am tos miantso levelany tos sy regniko fonany sonna tonga de resindra fotsy tsisy koragna maro avy atrano ny fangalaro miroasy ny vorogno lefaka vorogno tamagnatragno manomboko niany zaho tsy agnano koa resaka deuxième bureau manimbanio aviko so lasa madamoko manomboko niany zaho tsy agnano koa resaka deuxième bureau manimbanio aviko so lasa madamoko azafady madamo za miangave mipodiana antragno za toabe efa tegna tsy agnano za quatrate hoany kilondi nampango ary anao zay mbola agnano fo za ndraiky ane mbola agnano fo ino aminao fo vadiko e matozana agnano katratra dikany zegny ro zaho tsy zatra matokisa manomboko niany ko fiaragnatsika tsy hoisy ankany sady zaro ihiditry vavaka amindre tsika tsy hoisy setoany afanavoanakahetsa veroko tsony fa aza magnahy fa resaka double pis matokisa fa zegny tsy hoisy manomboko niany zaho tsy agnano koa resaka deuxième bureau manimbanio aviko so lasa madamoko manomboko niany zaho tsy agnano koa resaka deuxième bureau manimbanio aviko so lasa madamoko azafady madamo za miangave mipodiana antragno za toabe efa tegna tsy agnano za quatrate hoany kilondi nampango azafady madamo za miangave mipodiana antragno za toabe efa tegna tsy agnano za quatrate hoany kilondi nampango azafady madamo za miangave mipodiana antragno za toabe efa tegna tsy agnano za quatrate Jua Production.